paninah Pasian teeltuam minamte, numei naupang naungek sen naupai donginah kihaltumin, nupi papi pitek putek zong kizah loinah amaute a kihaltumna khute nisiminah hih khulawng paninah a pusuak den ahi hi. Israel lam pana hong pai zaw deuhte ai diam maw? Hih kihaltumna mun ka tun uh cianginah khat le khat kikawi inah kap uh hi. 1945 kum January 26 ni inah Russia galkapte inah hih mun a lak zawh uh ciangin mihing teng 13 bang a kipuak lakah 7500 bek a hing inah mu lai uh hi. Topa Pasian inah Ezekiel kiangah a sam uh kimettolsak ding hi a cih mah bangin Russia-te a tun cianginah Israel-te sam bekbek tan 7 a gik bang mu uh hi. Gilkial dangtak a si zong tampi tak omin, amau inntekah amau le amau a na kithat zong omin, a innphual zangah Germany-te inah a thahlup zong tampi tak ominah, hih bangin bawlsiatna kem tuamtuamte paninah a thau zong tampi om a, a veka kigawm teng 60 le teng 100 kikal dinginah ki-ummawh hi. Hih lai mun teng ka vel khit cianginah a nungta Pasian i minam bupinah i khasiatsak khak ding a lauhuaizia ka phawk kawmin, a pu a pate uh mawhna hanga a thuak Israel-te, bangmah thei lo naupang melmawlte, amau mawhna lopi-in bawlsiatna a ngahte, khasiat luai inah dipngek nasa inah ka pusuakkhia uh a, leitungah hih bang kithah kibawlsiatna om nawn kei ta hen ci-inah thu ka ngen hi.